Hello everyone, I'm Changyong Liu, founder of Free Cash. I started to promote Bitcoin in 2013. After then, I became a column editor on BTC.com for 7 years. It's helpful for me to review the white paper. Today, I'd like to help you to understand Bitcoin's white paper. Since I didn't understand Bitcoin's white paper, I think most of you don't understand it either. When you understand the reason as soon as I interpret for you, so it's important to have some guidance when you first read the white paper. Now let's begin to interpret the white paper. First, we gotta know the background of Bitcoin's rise. It's wrong to see Bitcoin as Bible, and it can block the development of Bitcoin, blockchain, and cryptocurrencies. We have to know the reason why Bitcoin was created. It wasn't created by God overnight. It's built step by step by some different people. Satoshi Nakamoto just finished the last step. We see Bitcoin and Nakamoto as gods. But today, I want you to understand Bitcoin and this white paper as a person. The rise of Bitcoin is due to asymmetric cryptography. The most innovative part of Bitcoin or blockchain starts with asymmetric cryptography, which beginners always think is professional and hard to understand. On the contrary, it is not that difficult to understand. For example, you use SIM card or bank card to withdraw money. You need to input passwords. These passwords are symmetric cryptography. The passwords you input should be the same with those you have set in the bank system. This is symmetric cryptography. What is asymmetric cryptography? Put it in a nutshell, we divide the passwords into public key and private key, of which the public key has the same function with bank account, and it can be told to anyone. The private key has the same function with passwords, which cannot be told to anyone. When you want to transfer your assets, you use private key to sign the public key. This process is something like signing your name on a check. Then the bank will identify whether the one who have signed is you. This subtle change has accelerated the rise of Bitcoin. Why asymmetric cryptography is so innovative that can change human society? Because it makes a person take control and keep his or her private information safe. In the example of the bank account, we can see that the symmetric cryptography is unsafe for both two reasons. The first one is that the transfer of money will go through all levels of banks, so it increases the risk of being exposed to other people. So the second reason is that the hackers can hack the internet of the bank system, so it relies the bank to improve the security for customers' identity, passwords, and the personal information. When it comes to asymmetric cryptography, what's meaningful is that a person takes control his or her own private key. Thus makes the transfer of assets safer. It also simplifies and lowers the cost of transfer of assets, and it also makes sure the private information of customers safer. Hackers cannot hack
this information. 别人想要攻破这个非对称密码是 We 非常 can 难的。这 see 个大家 this 可以看一看 statement 阿桑 in 奇的《密 Assange 码封测》这本书，它里面 cypherpunk. 就讲了非对称密码，个人保护 Even 信息很 if a 容易 country 想要攻 cannot 破的话，哪怕是一个国家 find 都是 ways 不行 to 的， attack 哪 asymmetric 怕像美国这样的 cryptography. 政府都无法攻破。好，这是非对称密码的革命意义就在这里。这个 The 呢是在 asymmetric 非对称密码是在 cryptography was 1972年和 raised 16 by 年，分别由英 British 国的 and 科学家 American 和美国的科学家 scientists in 发现的。 1972 and 但 1976, 是呢，它一直是 respectively. 用在军 It 方 was used 真正的 by 开始 military 重大的革命 forces 出现是在 until 1980年1980年 1980s. 代。这个 James 詹姆斯 May 梅和 and 这个戴维乔 David 他们这些人 Traum 发现 concluded 非 that 对称这 asymmetric 个非对称密码 cryptography can be 不仅能 used 够用 in 在军方 both 保护军事 military 情报， forces 而 and 且能够用 civilian 在民用上 organizations. 保护 From 个 then 人的 on, 信息安 asymmetric 全能够 cryptography 给个人带 can 来更 make 大的信息自 personal 由。 information safer 他 and 詹姆斯梅就 ensure 说 the free 说这 flow 个 of 非对称 personal 密码就 information. 会像 James May once 印 said, 刷术 the 改变整个 asymmetric 欧洲文明，从而世 cryptography 界文 is 明 like 一 the 样 typography, 啊， which 非 can 对称密码 change 也能 the 改变 civilization 推 of 动整个人 Europe 类的文明 and 再 the 向 whole 前推动大 world. 步。 The 这个 benefits 密码 of 货币呢，它能 cryptocurrency 够 is 实现 as 很强的 following. 隐私， First, the 很强的安全 communication 性，能 of 够让货币在网上运 cryptocurrency 行。 is 那 safe 时候 and 货 it 币只能 cannot 是 be 实体的 controlled by 啊， any 那时候货币 central 只能 government 在线下 either. 运行。 Second, the 那么这个密码货币的 cryptocurrency 提出来 using 之后，就 asymmetric 连续的就有很多 cryptography 人开 is 始做 safe and 啊。那 secure 么 and 这个 it 时 can 候 protect personal 就开始 information. 进入 At 到了 that 比较 time, 重要 when 的阶 money 段，就 is 是 materialized, it 非对 cannot 称 be 密码 sent 的 on the 民用 internet. 化。 Many people 整个 have 从80 initiated 年代到现在的过程， cryptocurrency 就是非 from 对称密码的民用化 1980s 的过 to 程。 the present. Is 好， an 在 important 那个时 stage 候 for 特别 asymmetric 推动这 cryptography 个 being 进程的 used in 就是所谓 civilian 的 purpose. 密码朋 Cyberpunk is 克。 an 他们这 important 帮人呢，有一 organization 些 for 是很 pushing 具有很 ahead 强的 this 政府倾 age. 向 They have 60 年 realized 代 the 网络刚刚 government 出现，到了 cannot 80年代网络开 monopolize 始流 personal 行的时候， information. From 他们就发现 1960s to 1970s, 在互联网 scientists 世界 have 里面，谁有 realized 技 that 术 if a 谁就能获取 person 各种各样 gains 的信 more 息。那 control 么 of 谁有 technology, 资 then 源， he 谁能获得 will 更多 get 的技术，更 acquired 多 of 的人 more 才。那么政府 information. 有很 If 强的 he 力量 could 能够控 gain 制信息。 control 那么 of 在互 more 联网时代， resources, he will 以 gain 物质 control of 物质 more 时代的这 technology 个 and more 个人自由 talent. 其 The 实更危 government 险，所以 could 他们当时就 monopolize 非常 personal 关注的是 information 实现 easily. So 网络时 there 代的 is 个人 an 自由， urge for 反抗这 people 个 right 信息垄 down 断。 this 那么这个时候他们 monopolization 用 to 到了 have 基本的工具， radar. 他们 The 发现这 asymmetric 是非对称密码。 cryptography is the 所以 tool. 密码 Cyberpunk 朋 is 克 one 是 of the 推动整个 organizations 进程的一个最早 promoting 的 this 关键的组 revolution. 织。宫本聪 Satoshi 也是这个 Nakamoto 密码朋 is 克的一 one 员 of its 啊。 members. Before Satoshi 他们那里边还有 Nakamoto, 好几个是 many 做在 people 中本聪 have 之 tried 前就 to 做了各种密码货 initiate 币的。 a cryptocurrency, but they 好， all 但 failed. 是他之前做了这些密码货币都失败了。 Because the 为什么失败呢？ cryptocurrency they 中本 have 聪总结了， initiated 他说 is 关键的是这些 centralized. 密码货币都是中心化的啊，它有个系统的中心。 Why 为什么中心 centralized 化？为 currency 什么 is 中 doomed 心 to 化呢？ fail? 就是 Because in the 首先来 transfer 确 of 认 assets, 谁是谁 you 谁 have 有 to 这笔 know 钱， who 然后 is 转账的 A, 时候呢，这笔钱 who 转 is 给谁 B, 啊，要以 whether 记录的 is 方式 A 来实现。 transferred to 那 B 么尽管 or 有非 vice 对称密码 versa. 可以实现个人授权的时候呢比较安全，但是记录谁是谁这件事情 The 还是要有一个 records 中心 of 来 money 做，并且记 transfer 录谁 is managed 的 by 资产 banks. 有多少这件事情还是要有一个中心的来记账啊。 The 所以这 bank 件事情 also 就跟我们现在网上 recorded 银 how 行一样， much 现在 you 网上银 have 行其 in 实 your 已 bank 经用非对称密 account. 码 For 记录了，但 example, 是 the 它的账 internet 本、它 bank 的记账 today 权、它 use 的 the 记账人 asymmetric 你的身 cryptography 份 to 的这个对 record 应，你的 money 这个账 transfer, 号 but 跟 it's the 跟你的 bank 谁的身份 who 对应，这件 decides 事这件事 which 情呢，全 bank 部都是由 account 中心来 is 做的。 yours. 那 Due 么既 to 然 the 有中 money 心， is 那么作 of 为货币这么 paramount 重要的东西， importance. 一旦做起来了，那么这个货币非常厉害重大。 所以 If a 私人要做的话 person 呢， wants 就 to 像美国有先 initiate 出现过的啊， cryptocurrency, 就是 he 可 might 能 be 就 under 被 arrest 抓 by 了啊。 FBI. 然后呢，还有 Also, 些呢 the 就是 payment 因为货币 industry 本身太 is 难做了， hard 要很 to 大的规模，所以 operate. 做着 It 做着就做 needs 死 to 了。 be at 那么 large 中本聪 scale, 总结了 so 之前的所有 many 的失败经 people 验， have 就是认为 failed to initiate 早期密码货币失败的 cryptocurrency. 就是由 Why 于中 Bitcoin 心 is 化。所以 successful, 到了比特币为什么会成功呢？比 but 特币没 other 有创造任何一项新的技 cryptocurrencies 术 before 包括
Bitcoin 大家 have 所熟知 all 的区块 failed. 链。但是它为什么成功了呢？就是 Because 中本聪发 Nakamoto 现， believes 光用 that 非对称密 the 码能 more 够隐藏 powerful 个人 the 的这个身份 currency 也好，能 is, 够用个人的私钥授权也好，这些是不错的，但是 the 没有 more 摆 it 脱中心。 relies 这个 on 货币只要 bonds. 是没中心，只要是有 Thus, 中 it 心的， cannot compete with the 那么这 legal 个中心 currency. 就一定是权力越大越靠谱。 The 那么最终 successful 当然这不是 key 他 of 想的，这是我说 Bitcoin 的。 is its 从后面回顾来看， decentralization. 只要是做有中心的货币，那么一定是权力的越大
这个货币越靠谱，大家越愿意用，最终是没法干过法币的。回过 which 头来总结， combines 发现 with 它 its 这个前面有 decentralized 这么多个过程，它的 consensus 关键呢 network 是非对称密 is 码 two 加码分布式共识。 characteristics of Bitcoin. 好的， Now let's 那么我们 look 现在 at 进入到白皮 Bitcoin's 白 white 皮书。 paper 首先进 from 入到 an 白皮书，大家看 academic 的是一 point 个 of 比较 view. 长的一个摘要。 Bitcoin's 严格来 white 说， paper 中本聪 is 这个白 not 皮书 good. 放到现在来看是比较糟糕的就是从 If you use 如果要 Bitcoin's 用来 white 融资的 paper 话，我 as 们 a 讲现在这个 BP 比特币白皮书 at large, you 可能 couldn't 连 raise any money. 100万别说100万了，可能10万都融不到实际 In 上 fact, 中本聪靠这个白皮书 At the 最开 beginning, 始 few 并没 people 有获 paid 得多少人的 attention 关 to 注，只有几 Bitcoin's 个 white 人。 paper. 那么 First, 看这个摘 let's 要呢，你 look 就会 at 发现 the 里面给出来了 acknowledgement 这么 of 多的这个关 Bitcoin's white 键词， paper. 什么 There 双重 are 支付、 some 第三 keywords 方、 such as 点对 double 点、哈 spending, 希 third party, 时间串链 P2P, 公众号证 hash, 明还有涉及 timestamp, 到攻击证据。 chain, 那么看内 POW, 容的话呢， and 第一部 attack. 分 Now let us look 它 at 有 the 助于我们了 content 解 of 中本聪为 Bitcoin's 什么创 white 造比特 paper. 币。这 Why 部分呢 Bitcoin was 是我们可以看懂 created? 的 I think 那 most 直 of 接就 us 说这 can 个 easily 货币现在 understand 的货 this 币我们 part. 常 The 用的这个 legal 信用货币有什么 currency 问 has 题 some 哎呀， disadvantages. 现在 It 用的这个货 relies 币 on the 它 third party's 要 credit. 借第三方的信用才能实现安全的转账 The 它 transaction 的 fee 有 is 这个成本呢， high. 它就使得一些小额的交易不能无成本的低成本的这个实现。那么 Furthermore, 第二个 the 原因呢， asset transfer 他说 is traceable. 当我们交易某些商品的时候，会遇到我们这种东西一旦交付了就不能退货这个问 These 题呢，如果说 issues 是 can be 物理的现 solved 金， by 比如说 using 就是纸币嘛， physical 就是美钞 cashes. 美钞也好，人民币也好，都是这样的。但是如果说物理现金呢，可以解决这个问题。 但 But 是 is there 我们在 any 互联网世界 solution 在这 when 个 it comes 网 to 上，我们怎么 e-cash? 样有没有一种能够像物理现金一样可靠的这个来解决这两个问题，来构建一个新的货币呢？ Satoshi 他说有办法。 Nakamoto believes 好，那么 that 在他 by 来看， using asymmetric cryptography, 可以用密码学、非对称密码来构建一个不依赖于信用的电子货币。 we can 好， create a 这个电子货币、电子 cryptocurrency 现金 without relying on 能 central 够不依 banks' 赖于任何 credit. 一个第三方来实现货币的流通。 The 另外 Bitcoin 呢，它这 has 里面也没 nothing 有 to 什么政 do 治 with 思想导 any 向。那么我们来 political 看它是 orientation. 怎么 It's 做的 just an 它这个 e-cash. 基本 The 的 basic 思路刚才已 thought 经 is 提到 as 了。 follows. 物 Physical 理现 cash 金是 has 不 the 需要依 benefits, 赖于 but 第 it 三方信用的 relies on the bank 一 or 手 the 交钱 third 一手交 party's 货。 credit. 那么 Satoshi 他要做的 Nakamoto 呢是 wants 电 to 子世界里 create 网 an 络世界的，那 e-cash 么他就要把 that 这 does 个 not need to 网 rely 络 on 世 the 界的 third 这个 party. 货币采取物理现金的方式来实现。 So we 最终来讲，它是一 create 个 an 记账 account 货币。 currency. 人类 In 历史上 ancient 很早就 times, 有这 there 两种 were 货币 two 的 types of 存在。 currencies. 一 One 种 is 货币呢是 physical 从 cash, 小麦 like 黄金 wheat, 到这个纸币 gold, 它就是 and so on. 物 They 物 were 质的货币 transferred 或者 from 实物的 one 货 to 币，是 another. 有实物的这个从一个人手里到另外一个人手里来表示这个财产的这个货币的这个转移。但是 Second 另外一种方式呢是记 is 账。 an 那么 account 记账货币的历 currency, 史呢，也可以追溯 such 到 as 很久很久 keeping 记账 records 追溯这个结 by 绳记事。 tying notes. 那么结绳记事很有 Notes 可 may 能结 refer 什么 to 结绳干 sheep, 什么呢？打个结 which 干什么呢？ is 就 the 记录 main 我今年养了 wealth 几只羊，然 source 后这 at 几只 that 羊里 time. 面又生了一个小羊，我就再打一个结，就可能是做这个。而当时的羊呢，就很可能就是他们交换的这个主要媒介。那么中 Nakamoto 本聪这里呢是 created 发 an 现了 e-cash 记账货 that 币 does 存 not 在的一个问 rely on the 题， third 就是 party 总是 or 要 any 依赖一个 central 中心 bank. 人、中 It 间 uses 中介方来记 unspent 账。那么 transaction 它 output 所实现的方式 or 呢，就是我们常说 UTXO 的这个 to record UTXO。那么 account. 在比特币 The 的世界里 minimum 面， of 最小的一笔钱 UTXO is 从 one 数字上，从 Satoshi. 记账的数字上来讲，可以是可以是1葱。这个钞 The 票呢 cash 不是整 can 数的 be 不是说 decimal. 规定好了面额的。 How to 我要付 spend 钱了，我要 Bitcoin? 付一个 If you 30 want to 给另外一 pay 个 for 30给另外一 30 个人， Satoshi, 我就拿 and 出来一张， then 比如说 you 50 take 个比特币 out 的钞票，我 50拿这个50的来付这个 Satoshi 30的 from 账。怎么付呢？ UTXO, 我拿出这 and 张 then you 钞票 sign your name on 然 that 后呢 UTXO, 把 and 它 it will be 撕掉 destroyed. 销毁，相当于销毁。 At the same time, 同时呢，我就可以签发一个也好2个也好，几个也好，就是说，当你在这个按照规则去签了字，销毁了这个50个比特币的这个钞票的时候， the 你就可 system 以在 allows 同 you 时 to 拼写 rewrite some 总额是50个比特 UTXOs, 币的几张钞票，几张都可以，只要总额不超过 and 50个比特 some 币 of 就可以 them 了。 cannot
over 过程是这样的 50 satoshis. 就是说你把你这个未花费输出，你签上名证明你要花，因为它上面写的你名字，只有你才能去销毁它。 You can sign your 你签上 name 名以后，你把这个销毁了，然后再写上 Mike 给 for 张三30 30 satoshi 个剩下的呢 and Leo 给 for 10 10 剩 satoshi 下的再有10个 and for 还给我 yourself 自己给我自己 10 再写上我 satoshi. 的名字，这就是 This 花费 is 和 the 费的过 whole 程。这个 process 呢都 of 记在一个账本上， Bitcoin's 记在 transfer. 一个账本，这是一个通过账本来实现的。它归 It 根 relies 结底 on 还是一个记账货币，只不 account 过它这 to 种转账的这 accomplish 个货 the 币存在的 transfer. 方式以及它的转账的过程，从而保证了 It's 很多优 safe 质的 and 特点，就是 traceable. 安全性极高，很容易去追溯。 Satoshi Nakamoto realized that Bitcoin has some double 最核心 spending 要解决的 issue. 问题，任何货币首先要解决的根本问题就是货币不能双花。 On the 在 internet, 电子世界里面解决的 Bitcoin 核 is 心 a 的难题 line 就 of 是它 code, 是个电子符号， a 这 symbol. 串数字，我 You 怎么 can 样 give 让 it 它 to 你把它 A, 支付给了一个人 and 之后， at the 你 same 就不能 time, 再用 you 它 can 支付 also 给另外 give 一 it 个 to 人，这就 B, 是它作为电 and 子 then 的 you 记 spend 账货 the 币 money 所面临 twice. 的核心问题。 The 在它 solution 之前的密码 before 货币 Satoshi 是采取造币 Nakamoto 厂的方式， is 这是它 that 是 they 用造币厂，实际 use 上也是采 a 取中心化的 mint 方式。 to 中本才发现 sign 中心化是不 coins. 行的活不下 This 去， is a 所以必须要去中心化。 centralized 那怎么办呢？ way. 去中心化的情况下， Nakamoto 我们要让 used 这个 a 整个币的来龙 decentralized 去脉完全 method. 是任何人都可以 Everyone 随 can 时去 search 看的。 the 他就会在收 transaction 到 of 这笔钱之后 Bitcoin. 去查一 If the 查，一 money 看你这笔钱 was 已经花出去了， spent 所以他就 once, 不会接受。 then he or her 那我就讲 cannot 这页时间拖的 receive 问题 it. 就是刚刚 Now 讲到了， let's look 它 at 是 the 比特币 part 是 of 通过 timestamp. We 人 have 人 said 可以 that 查看 anyone 的 can 方式， search the 查看每笔交 transaction 易的 of 历史记 Bitcoin, 录的 so 方式 we must 来 ensure 确定 that the 这笔 account 钱 book 没有双 is 花的。 secure 但是这个历 and the 史记录 transactions 要保证 of 它是安 Bitcoin 全的，可 can't 以 be 确定的，不 changed 可 by 篡改的。 anyone 它采用 casually. 方式呢， Satoshi 叫 Nakamoto 加 used 时间 some 拖。 ways 时间 to 拖是什么意 attain 思 that 呢？ goal. 就是让 First, 我们 he 以前 uses 邮局 timestamp. 以 This 前 is 邮局 much 这个 like stamp on 我 mail 们给 to 信 make sure 盖 each 个盖个 block 戳， has 上 a 面 time. 就相当于在这个 Second, 区块上 he 盖上这个 uses 时间戳，然后 decentralized 呢 way 再 so 用这个 that 哈 the 希， account 就 book 上面 can 这 be 个小框 changed. 讲的是随机散列。 Every 随机散 block 列呢 has 指的 some 就是哈希 transactions and 好 timestamps. 这样哈希的话呢，我是不是没讲哈希的意思啊？哈希的含义呢，就是把任何的数据可以压缩成一个很短的摘要的数据，而且这个压缩出来的数据呢是唯一的， And the 真正 block 保证不可篡 is 改的呢 compressed 是 at 其中一也 hash. 就是说，加盖了时 The 间拖 only 以后， hash 这个哈希出来的这个哈希这个区块以及它的哈希值，实际上是被大家都保存着的。 If 这样的话呢， someone 任何 wants to 人 change the 你把 block, 这个 he 区 will 块废 dump 除了，这 one 个哈 and 时间 add 拖 a 废除了， new 你 to 如 the 果回 account 去 book. 又 But 新的时间 everyone has 再 an 加这个时间 account 戳， book, 但所有 so 的哈 the 希值呢 tempered 大 block 家的 is 都是一样 different 的， from 每个人 other 都保存 account 在这 books. 里。 This block 希 contains 和 the 这个时间 transaction 拖呢， time 只是 stamp and the 只 last 是实现 block's 这个 hash. 历史数据，一旦是 So 大家都 that's 记账的 making 时候呢， it 就没有 hard 一 to 个 tamper 任何一 with. 个人是可以改的了。 Now let's 时间 move 线造 on 成这样 to 证明， look at the 实际 part 上 of 新增量证明 proof 就 of 是什么 work, 呢？指的 POW. 是当一个 Different 系统中 nodes 出现了新 have 的交易 different 之后， speeds of keeping 我们该 records, 如何保 and this 持 will lead to 如何保 different 证这 hash 个 values. 大家记得这样的一致性？ How to 那么 make 它的原则是 every 什么呢？ account 它 book 原则是个 kept 系 by 统是开 different 放的， nodes the 谁都 same. 可以去记账，但是呢，我们又要保持这个账本完全一致。 Satoshi 它其中一部分 Nakamoto 就按照以 uses 前的 proof of work, POW POW, to attain that goal. 他想到了一个好办法，就是我们让每个人都有权记账， Everyone 但 can 是 keep 我 notes, 们要 and 想办 every 法 10让10 minutes 分钟 there 里面 will 只 be 有 a 一个 new 人记账 block 成 being 功。他成 created. 功了以后 If 呢，大家 someone 都 is 不是这个账页， successful 因 in 为记账的时候 keeping 呢， the 最后一步是要哈 accounts 希 the 的。这样的话呢， fastest, 如果我给他 then 施加一个 every 要求， node 我 will 要求你哈 support 希出来 his 的这 or 个值呢， her account 必须 book. 小 The 于 Bitcoin 1000万。 system allows miners 这 to 时候 get 呢， some 可能就刚好 riddles. 10 分 If a 钟里面全世 miner 界才 can 有一 reach 个 the 人哈希。 requirements 这样 such 的话，你 as 可以 its 通过不停的换 hashes 随机数的方 under 式 10 million, 去 then he 做 will 哈 get 希。 a new Bitcoin 难 or 度越 get 高， the 出 right 块的时间 to 越长， keep 难 the 度越长， accounts. 出块的时 The 间越 requirement 短，越容易 can 出块。 can be changed, and the stricter the request, 那么这里 the 面还谈到了就 probability 是当 of 时呢还没 creating 有 a 这 new 个 block is F 和这个 thicker. The quantum more 大家都是 difficult 用 the 电脑来挖 POW, 矿 the
time of creating a new block is longer, and vice versa. Before 2012, miners used personal computers to mine Bitcoin, and they think it's decentralized and it's fair because each one has one computer and each computer has one CPU. After the ASIC mining machine is produced, the speed of mining is doubled. The ASIC mining machine has 20 chips in one CPU.
And the 又在一个机 price 箱里 of 面，我要 Bitcoin 放这 is 个decreasing. 50个这样的卡，你想想看，这样的话，同样的一个机箱大小的以前的一个计算机和现在这个 ASIC 矿机，后者是前者算力的可能是几万倍啊。所以当 ASIC 矿机出现了以后，曾经比特币出现了一次大的 Although 暴跌， this 大家发现 phenomenon 说，你这个 ASIC 矿 arises, 机一出现了，这 the 一般人就 concerning 挖不了矿了 that 呀，你这不就中 Bitcoin 心化了 is 吗？ more 当然，这 and 个说起来 more 又是很长的一个 centralized. 故事为什么现在 But 还有 Bitcoin ASIC is 矿机 still 这个也没 alive. 死啊？但是 Let's 好， move 接下来呢， on 中 to 本 the 聪讲了 point-to-point 网络。 network. 好，中本聪讲了网络，这个网络指的是去中心化的，也就是点对点的网络。 The 这一块这个呢才是 point-to-point 它的 network 我们强 is 调的 the 中本聪那 core 个最核 of 心的东西。它 Bitcoin. 为什么能够 The 实现去第三方的 point-to-point 这个信 network 任 is 就是因为 composed 它 of 采取了这样的 all 网 the 络，这个网络呢是 decentralized 由分布式 nodes. 的节点构成的一个去中心化的网络。 The 我们就讲这个过 process 程， of 这 the 过程怎么 transfer 样呢？ of 就 assets 是 is 首先 as 我们 following. 要有一笔比特 First, 币，我们要转账，那么 Bitcoin 第一步呢 will 是 be 转账。 transferred 这 from 笔转 A 账我 to 们写好 B, 做好了之后， and 我们 the 要把它告 news 诉所 will 有的人， be 我们叫 announced to 广播了以 all 后， the 每个 nodes, 记账的人呢 and the 收到了 miners 当然不 will 是收到我这里 list 广播， all 还是 of 把别人 them. 的很多收到了很多这种广播的交易之后呢，把它打包。其实打包呢就是把它列在一起嘛。 And 所有 then 的交易打包 they 之 will 后， compete for the 就开始准备 confirmation. 哈希，本来是哈希一下就结束了，但 And 是我们现在为了 finally, 要保证 it 10分钟内只 will 有一个人记账成功， successfully 所以我们要有竞猜，我们要求给他设置 be 一个条件， confirmed. 你的哈希值必须要小于 And 多 this 少。 news 这时候呢， will 大家就不断 also 的往里 be 面塞随机 announced 数，不断的 to 测试 all the 最后 nodes. 去猜10分钟左右的时间，有一个人猜中了，就成功了这个人就猜中了。好，他成功了以后呢，把这个他所猜中的这个哈希值，他所打包的这个区块还有他所用的那个随机数，全部再广播给所有的人。那么所 And 有 the 的人 rest 呢， of the 收到以后呢 nodes 去检 will 查一下， check 然后呢再检查 if 哈希出来 the 是不是满足要求 payment 的这个你所说的这个 information 哈希 is 值。 right, 如果是的话， calculation 大家就 is 知道你 right, 是满足要求的， and 好， they 就同意 will 了，就认为你这 reach 是正确 an 的，就把你这个 consensus. 区块或者你这个新的账页就加到了自己的账本里面，也就是那个区块链里面了。这样的话呢，就形成了全世界的这个 And then 这 they 个账 will 本又 add 增加 a 了新的一 new 页，可能会 transaction 在 into 同一 the 个时间， public 这个 account 人也说 at 他 the 找到 same 了，那个人 height. 也说到他找到，而且这两个人呢，其实他们的每个人的这个找到的这个新账页是没有错误的，都是符合要求的，但是 If 它是 two 同一个高 miners 度，就是说都 found 是第 qualifying 101页。 calculations 那 at the 101 same 页不能有 time, 两个呀，那怎么办呢？那么你别的矿工收到了以后就会检查这两个，发现这两个都没错，但是我是同时收到的，我也不知道该保留哪一个。那么按什 the 么 two 原则 will 来进 be 行呢？那你 remained. 就先两个都留下然后过一会儿你会看到在这个账页后面又发现有人又找到了一个新的账页， And the new 你作为一 transaction 个 will be 矿工，你 added 要干什么 after 呢？ the 作为一个 longer 记账者， chain. 你就要赶紧在这个更长的这个链上，因为什么呢？因为上面有更多的算力在计算。为什么它更多的？因为它出现了第102个块，所以意味着它这个算力会更大，所以你就在后面去记账，对你来讲就安全了比特币现金的出现 BCH is 就 a 是因为 fork 分 of 叉了，永久的 Bitcoin. 分叉了。 This is 有些人 because 就是喜欢这个链， some 有些人 people 就是喜欢 support 那个链。 Bitcoin 这 and 种 some 情况 people 下， support BCH, 相当于共识 and 分裂成 there are 共识 two 了，所以它 consensus. 会出现分叉。 Now 然 let 后 us 接下 look 来 at 中本聪讲了 Bitcoin's 一下 economic 这个 model. 比特币的激励模型，它规定谁成功记了一页账，并且被大家验证 The 了以后没有 farthest 错，都被大家 miner 接受 who 了， has 那么我们就给这个记 guessed the 账者 riddle 奖励 has the 一 right 定 to 数量的 win a 新 new 的电子 Bitcoin. 货币。好，我们所说 By 的 this 所有的比特 way, 币都是 18 从 million 这种 Bitcoin 方 was 式发行 produced. 出来的，因为它是用 But 计算机要 mining 算这个哈 Bitcoin 希，而 had 且 some 会人越 costs. 多，竞争的人越多，难度就越 The 大。 cost of 所以 mining 难度越大的 Bitcoin 话呢， is 相当于你打个 CPU 计算你算出 time 来，这样 and 你要耗费精力、耗 electric 费机器、耗 power. 费电力等等。你记账的这个 Because 过 of the 程是要消 cost, 耗真金白银的机器损耗和电力的， miners 这也是 have 真正的要花钱的 motivation 资源。 to 那 keep 么你花 account, 进去了以后呢，你就得老老实实记账。你这里面有一个是 and 造 they 假了， cannot tamper 那么 with the 不仅你 public 这造假不 account. 被承认，连给你的奖励都没有了。中本聪比喻说， Mining 这个就类 Bitcoin 似于 is like 耗费资源 mining 去挖金 gold. 矿一样。他设计了一个 The speed 这个 of 新发 mining 行的速度 Bitcoin is 是不断递减 decreasing. 的。第一年 Bitcoin 每个区块 halves 发 its 行50个， production 第二 every 第 4 4 年 years. 发行 Bitcoin's 减少 price 到每 will 个区块 be 25个， stabilized, 再过第8 and 年 thus 减少到12.5 cushion 个， the 这样 blow 不断 of 递减。矿 inflation. 工实际上有 Miners' 2笔收入， income 第一笔 comes 收入呢是 from 新发 two 行的比 ways. 特 The 币， first, 一笔收 it 入呢 is 是这 come 个 from new Bitcoin. 所谓的 Second 交易。 is the 接下来中 transact 本 fee. 聪又讲 Second 到一个 is 回收 the 硬盘和解放支 transaction 付， fee. 这 If 是什么问题呢？ Bitcoin 其实就是 succeeds, 他考虑到 the whole world's 如 people 果以 will 后 use 大家 Bitcoin to 这个东 transfer
assets.
The data of Bitcoin's transferring will be at large scale. It will take 2 weeks to download Bitcoin's wallet. As the improvement of computer tools, people start to cut down on Bitcoin's data. In a block, there are always some components, block header and Merkle tree. 他说每个记账的账页就是一个区块啊，它分2大部分，一个呢是区块头，一个呢是大量的这个交易啊，一笔交易啊，很多笔交易。好，这个区块头呢，实际上它已经包含了所有的信息，也就是说后面的这些所有交易呢，都通过一个叫做默克尔树的这个技术啊，不断 Transaction data will be hashed and hashed and until the last one hash. And all the data will be contained in the root of Merkle tree. The block header contains last block's hash and Merkle tree, timestamp, and random number. All the components together is only 80 bytes. 再加上上一个区块的哈希，因为我们要嵌套，要把时间戳都嵌套到里面，把上一个区块的哈希放进去，再把时间戳放进去，要盖上时间戳啊，然后呢，再把竞猜的时候那个随机数放进去，就这么一些东西，这些东西加在一起才多少呢？才80个字节。By using block header, we can verify transaction. 前面的区块呢，大部分的区块呢，全保存区块头啊，这个呢就可以。来验证交易了啊，就不会错。The block header and the UTXO together. 另外他说到，只要你一直保持了最长链，那么你即使一直只保持这个区块头然后呢再保持现在的全部的没有花费的这些 constitute the simplified payment verification, a light wallet. What we have to do is to check if there is double spending. SPV, Bitcoin's light wallet, has some disadvantages. 但是呢，他说。 First, 碰到有人攻击的话呢，这种情况还是有危险， it's not safe. 伪造，因为没有保存全部的数据，别人是可以伪造这个信息的。Second, it's inconvenient. 钱包呢，并不方便。我是用过，以前很多钱包是这样的用过的。怎么呢？因为你只要 It will cost a few minutes to download block header. 下载所有的区块。 Thus, customers have to wait to use SPV to transfer assets. Now let's move on to the final part, Bitcoin's privacy model. Before Satoshi Nakamoto, many eCash founders have paid attention to privacy of money transferring. Traditional bank has the duty to protect customers' private information. But if you bought a house, 银行帮我们来保密。 这就是它的隐私模型。这个隐私模型安全不安全呢？ Then there will be a lot of telephone calls to remind you to decorate your house. 那么Bitcoin's privacy model is different from traditional banks. Customers' identity now relies on the third party, or we say the traditional banks. Bitcoin uses private key to produce addresses, and the transfer of assets is happened from A to B. So we can see that the identity of customers and the address is separated. The biggest risk of Bitcoin is that all the transactions are traceable. Satoshi's way of solving this problem is that you can add a new address every payment. Bitcoin is safe because it's simple. The more complex the system is, and the more risky that the network being attacked by hackers. Second, can we regard Bitcoin's white paper as Bible? Bitcoin is not a philosophy or methodology. 像《论语》啦，像圣经呀，那些讲的那种事迹啊，讲的那些道理啊，那些思想啊，那些理念呀，这种可以。We cannot use it to solve all the problems. 它这个白皮书写的就是直截了当讲
We should make Bitcoin keep pace with the times. Bitcoin just describes Satoshi Nakamoto's wish to make a cryptocurrency, how to deal with the double spending problem. Bitcoin's white paper is not designed for economists or computer scientists. It is designed for those who have failed to create an e-cash. At that time, only 3 people support Satoshi Nakamoto. Now let's look at blockchain and consensus. The attempts before Bitcoin have all failed because they are all centralized. Bitcoin's innovation lies in its decentralization. The concept of blockchain was raised in 2014 after the government banned Bitcoin. After then, public chain, alliance chain, private chain emerged. The core of Bitcoin is its decentralization. Under Bitcoin's economic model, miners cost time and electric power to mine Bitcoin and keep accounts. But Bitcoin's economic model is not perfect. At the beginning, Bitcoin's network runs smoothly. But as more and more people using Bitcoin, some complex questions emerged, such as the conflicts between miners and all nodes, and the developers didn't have enough motivation to develop. Bitcoin doesn't have a political authority, so it's hard to solve problems quickly. Can Bitcoin push ahead with the decentralization of other areas? I think Ethereum is the improvement of Bitcoin. You can not only pay by Ethereum, you can issue tokens, raise money, and develop some decentralized app. In 2017, at the peak of ICO ages, many people have attempted to issue tokens in decentralized finance, but they all failed. I also think that we should create payment system that entwine with each other and push ahead with the decentralization of other areas. Finally, I want to conclude my speech today as Nakamoto's spirit, an academic spirit, which is being indifferent to fame and wealth and ignoring other people's opinion, focusing on valuable things he believes. This is my WeChat. You can scan it and add me as a friend. We can share our opinions from time to time. That's all. Thank you. Now I'm open to questions. The first question is Bitcoin equal to digital gold? We can see that in Bitcoin's white paper. 这个问题呢，其实看完白皮书你应该很明白了。 Satoshi Nakamoto wants to create an e-cash, not relying on the third party or the traditional bank. It is just a metaphor that Bitcoin is like the gold. But today, we can say Bitcoin is digital gold. The transaction fee of Bitcoin remains high. The frequency of transfer of Bitcoin is low.
保护大家隐私的 So we can say Bitcoin is a digital gold. 用来做避险。BCH community support to expand Bitcoin's capacity. They want to increase the frequency of Bitcoin's 未来 transfer. 的发展来看可能是这两条道路都能走很久那么第二个问题是 Will half the output of Bitcoin leads to the breakdown of Bitcoin's network. 比特币网络会不会崩溃？按照 Well, we can see from Bitcoin's economic model that this is not gonna happen. We see that at the early stage, miners' motivation comes from the new Bitcoin and transaction fees. But at the end of the stage, miners' income mostly comes from transaction fee. If not increase the capacity, transactions cannot be included into the block, so the miner's income will be influenced. 那么这个呢，它的交易的数量不能大规模的增长的话那么它的交易费就不能大规模的增长，那么它的这个后期的矿工的收入呢就会受到制约。所以这是一个 There are three ways to solve this 但 problem. 是这个问题会不会导致比特币的崩溃呢？我觉得不会，至少有这么几个解决办法First, 当然一个解决办 expand 法是扩容 capacity. 如 Second, 果不扩容的话呢， change 第二个解决办法呢 consensus from 就是这个 POW to 就 depose 是 and 改变这 post. 个共识机制，我们不再用矿工挖矿了，我们改成 depose 或者改成 post 的方式这样也可以Third, increase 第 the 三个呢 total number 就是 of Bitcoin. 我们增加发行量。 All 当 three 然了 ways are 这几 big 个变动 change, 都是非常大的变化 so it's 对于 hard 这个比特币 to 设 reach 施的共识来讲 consensus. 是比较困难的。 The third 这 question 这 is 两个问 that 题就 can 完了。然后 blockchain 还有人问 protect 区块链能 personal 否解决现在的隐私 information? 问题？非对称密码技 Yes, 术本来设 blockchain 计出来 can 就是为了解决个人 protect 信息安全 personal 也就是个人隐 information. 私问题的所以这个是可以解决的它能够让非对称 Asymmetric 密码加上复合式 cryptography 共识 and 非对称 decentralization 密码是个人掌握信息，分布式共识 together 是把一些重要的身份信息分散化， can 不让一个中 enhance 心 the 控制。好，这两个东西 security 合在一 of 起， privacy. 能够让我们的在信息世界的这个隐私安全、隐私这个保障比以前增进。我觉得，如果理想状态大家都会用非对称密码，都知道这个原理，都知道这个怎么使用的话，好，我觉得这个能提高99%以上的安全性。有人提出了比较尖锐的问题， How 就 do you 是说怎么样 think 看待 BSV 和 BSV and CSW 这些 CSW? 首先我很 Well, 明确 I think CSW 这个 CSW 人呢 is a 确实是个 bragger. 骗子他Free Cash 和 BCH 的主要特点呢，就是我刚才提到了一点，就是自由现金呢，主要是在 BCH 基础上出来的。想解决的第一个问题，最早想解决的问题就是治理问题，就是看到了扩容之争，以及后来 BCH 跟 BSV 的扩容这个算力大战，都是一些小事情，都不是说多么重大的事情，就搞得这一个是2年没结束，另外一个呢产生了这么1-2周的这个算力大战，耗费了很多钱。而且造成了整个社区的2次 BCH community 因为什么呢？ supports to expand Bitcoin's capacity, but BSV community supports to return to BTC. I think BSV is a dogmatism of BTC. Free Cash will push ahead on the road of BCH and deal with the governance issue by using decentralized network to enhance the efficiency of decision. 来获得一个分配，同时呢，让专业的人在这个有几率的情况下，专业的人做专业的事，专业的人决策专业的事我们发现实际上 Every commitment made by nodes will be motivated with FCH. 我们现在就已经推广到从货币推到自由现金对，从货币就是自由现金推到这个密码身份，就是想要拓展到其他。Free Cash is not only a payment tool, but also we have built an identity network. 所以说，从身份我们又延伸到了这个。We can search the relationship between the identities. We also have the decentralized restoration, and so on.